pek çok işlär yapêr bizim dilimiz. Pek. Te o dili becerersin her kontrolirovat etmää, tutmaa onu kontrolda, yakışêr ileri gitmää. Her ayledä varsa bän, bän, bu bän, bu bän, bu bendän, bu bän. Egoizm. Aha. Uzak çok gitmeyecek o aylä. Biz lääzım olsun, biz. Biz yaptık. Bu bizim. Biz bilä. Te o dil, te o var nicä öldürsün, var nicä yaşatsın. Allah vermiş iki kulak, iki göz, ama sade bir aaz. Taa az lafedelim, da taa çok sesleyelim, bakalım, görelim. Ölä dä var. Ölä dä var. Apostol Yakov, o yazêr, Evangeliya var, послание Якова, o pek çok dil için yazêr. Ani dil o küçük bir güüdenin parçacıı. Ama ne kadar zorluk, da ne kadar sana yapacek problema. O küçücük, ama te nicä ateş, bir korcaz küçücük, ama var nicä büük bir yalın yapsın. Sora da dil küçücük, te nicä geminin rulü. Geminin rulü küçücük, ama kocaman bir büük gemiyi o ileri dooru götürer. Hem dä te beygirlär, bilersiniz, ne o halka. Te o küçücük demircinin yardımınnan, ani aazında, dilindä. Kontrolda. Da, o kontrolda. Genä kontrolda. Genä kontrolda. Dil genä kontrolda, bakın. Zerä onsuz çirkin da.